Вӗсем пирӗн пек ҫынсемех, анчах ҫут тӗнче илемӗпе киленеймеҫҫӗ, хӗвел ҫутине кураймаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем вара нимрен ытла туйма-сисме пултараҫҫӗ. Техника хатӗрӗсем пурнӑҫра ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ вӑхӑтра япӑх куракансем тата куҫ курманнисем кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренекен ачасен аллинче асамлӑ кӑранташсем. Вӗсемпе ҫырма тата ӳкерме пулмасть. Анчах кӗнекере мӗн ҫырнине каласа пама пӗлеҫҫӗ вӗсем. Кӑранташа ӳкерчӗк патне илсе пымалла ҫеҫ. Как я прыгну! Ҫак кӑранташ сассине ӳстерсе чакарма, ун ҫумне наушник ҫыхӑнтарма та пулать. Кӗнеке ахальлинчен чылай уйрӑлса тӑрать. Сасӑ валли унта ятарлӑ чип лартнӑ. Ӳкерчӗкӗсене те мӑкӑртса тунӑ. Ачасем ку оборудованипе часах ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши гаджетсем пӳрнесен сисӗмлӗхне, хусканӑвне вӑйлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хаклӑ пулин те шкул-интернатра вӗсене май ҫитнӗ таран туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне ыркӑмӑллӑх акцийӗсем пулӑшаҫҫӗ. Паянхи шкул ачисем Брайль принтерӗпе, ятарлӑ калькуляторпа, калаҫакан кӗнекепе ирӗккӗнех усӑ кураҫҫӗ. Цифрлӑ комментариллӗ кинофильмсем те пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ библиотека та пурнӑҫпа тан утать. Кунта ҫӗнӗ оборудовани илсе килсен ӑна чи малтанах Николай Парахин библиотекарь тӗпчет. Кашни кунах Николай патне куҫ курман ҫынсем вӗренме килеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ гаджетсемпе тата компьютер программисемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Александр Чернов ав курсорпа правуртарах ӗҫлеме тӑрӑшать. Ӑна валли компьютерпа ӗҫлеме куҫ курманнисем валли ятарлӑ программа тата текст докуменчӗ кирлӗ. Калаҫакан сканер та пур кунта. Вӑл кӗнеке страницине ӳкерсе илет, унта мӗн ҫырнине вуласа парать. Япӑх куракансем электронлӑ лупӑпа та усӑ кураҫҫӗ. Экран ҫинчи текст шрифт пахалӑхне ҫухатмасӑр пысӑкланать. Калаҫакан кӗнекесем уйрӑмра произведенисем хут ҫинче мар, ятарлӑ флеш-карттӑсенче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Александр Петров.